षoडshopachara puja, doing the puja with mantras. The first step, Pavitrikarana. Before starting puja, the puja and the surrounding place should be purified by chanting the Pavitrikarana mantra. Take some water in your hand and purify the surroundings. Om apavitra pavitro va sarvavastam gatopi va yasmaret pundarikaksham sabhayabhyantara shuchi. Let us perform Achamana. Om Keshavaya Swaha, Om Narayanaya Swaha, Om Madhavaya Swaha, Om Govindaya Namaha. Wash your hand after performing Achamana. Let us begin the puja by worshipping Lord Ganesha. Shuklam Varadharam Vishnum Shashivarnam Chaturbhujam Prasannavadhanam Dhyayet Sarva Vignopashantaye. Om Lakshmi Narayanabhyam Namaha. Om Uma Maheshwaraya Namaha. Om Vani Hiranyagarbhayam Namaha. Om Shachi Purandarabhyam Namaha. Om Matru Pitru Charana Kamalebhyo Namaha. Om Grama Devatabhyam Namaha. Om Sthana Devatabhyo Namaha. Om Kula Devatabhyo Namaha. Om Vastu Devatabhyo Namaha. Om Sarvebhyo Brahmanebhyo Namaha. Sumukaschaikadantascha Kapilo Gajakarnika. लंबोदरा विकटो विघ्ननाशो विनायक धूम्रकेतु गणाध्यक्षो बालचंद्रो गजानन द्वादशैतानि नामानि यः पठेत् शृणुयादपि विद्यारंभे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायते. Worship the Deepa with Kumkuma and Akshata by chanting the Deepa mantra. Do Deepo Deva Rupastvam Karma Sakshi Ya Vignakrut Yavat Karma Samaptisyat Tavadhatra Sthiro Bhava. Om Deepa Devatayai Namaha. Kalasha Puja. Place the Kalasha in front of the idol. The Kalasha is worshipped by applying kumkum to all the four sides and by chanting the Kalasha Puja mantram. Fill the Kalasha with water. Mama tadanga kalasharadhanam karishye kalashasya mukhe rudra kante vidru Vishnu samashrita मूले तत्र स्थितो ब्रह्मा मध्ये मातृ गणास्तथा उक्षयतु सागराः सर्वे सप्तद्वीपा वसुंधरा ऋग्वेदोदय यजुर्वेदा सामवेदो यदर्वना अंगैश्च सहिताः सर्वे कलशाम्बु समाश्रिता गंगे च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेर्यौ जलेऽस्मिन् सन्निधिं कुरु कावेरी तुंगभद्रे च कृष्णा वेण्या च गौतमी भागीरथी त्रिपख्यता पंचगंगा प्रकीर्तिताम् आयान्तु श्रीकृष्ण पूजार्थं दुरितक्षयकारकां कलशोदकेन पूजाद्रव्याणि संप्रोक्ष्य देवमात्मानि संप्रोक्ष्य. Kalasha Puja. Place the Kalasha in front of the idol. The Kalasha is worshipped by applying kumkum to all the four sides and by chanting the Kalasha Puja mantram. Fill the Kalasha with water. Mama tadanga kalasharadhanam karishye kalashasya mukhe rudra kante vidru Vishnu samashrita मूले तत्र स्थितो ब्रह्मा मध्ये मातृ गणास्तथा उक्षयतु सागराः सर्वे सप्तद्वीपा वसुंधरा ऋग्वेदोदय यजुर्वेदा सामवेदो यदर्वना अंगैश्च सहिताः सर्वे कलशाम्बु समाश्रिता गंगे च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेर्यौ जलेऽस्मिन् सन्निधिं कुरु कावेरी तुंगभद्रे च कृष्णा वेण्या च गौतमी भागीरथी त्रिपख्यता पंचगंगा प्रकीर्तिताम् आयान्तु श्रीकृष्ण पूजार्थं दुरितक्षयकारकां कलशोदकेन पूजाद्रव्याणि संप्रोक्ष्य देवमात्मानि संप्रोक्ष्य. एतावानस्य महिमा अतो ज्यायागञ्च पूरुषा पादोऽस्य विश्वाभूतानि त्रिपादास्यामृतं दिवि अच्युतानंद गोविंद प्रणतार्ति विनाशना
पाहि मां पुण्डरीकाक्ष प्रसीद पुरुषोत्तमा। ओम श्री कृष्णाय नमः। पादयोपाद्यं समर्पयामि। Offer water to Lord Krishna. Arghyam. Offer water to Lord Krishna. त्रिपादूर्ध्व उदयित पुरुष पादो स्येहा भवात् पुनः ततो विश्वज्ञ क्रामत् शासनान शनेयभि परिपूर्ण परानंद नमो नमः कृष्णाय वेदसे गृहाणार्घ्यं मया दत्तं कृष्णा विष्णोर्जनार्दनः। ओम श्री कृष्णाय नमः। अर्घ्यं समर्पयामि। Now let us perform Achamana. Om Keshavaya Swaha. Om Narayanaయ Swaha. Om Madhavaya Swaha. Om Govindaya Namaha. Wash your hand after performing Achamana. स्नानं गंगे च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिन्धु कावेरी जलेऽस्मिन् सन्निधिं कुरु। ओम श्री कृष्णाय नमः। स्नानं समर्पयामि। दुग्धम offer milk to Bhagavan. कामधेनु समुद्भूतं सर्वेश जीवनं परं पावनं यज्ञ हेतुश्च पयस्नानार्थम् अर्पितम्। ओम श्री कृष्णाय नमः। दुग्ध स्नानं समर्पयामि। Now Dadi offer curd to Swami. पयसस्तु समुद्भूतं मधुरं लं शशिप्रभां दयसनितं मया देव स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। ओम श्री कृष्णाय नमः। दधि स्नानं समर्पयामि। Offer ghee to Lord Krishna. नवनीत समुत्पन्नं सर्वसन्तोषकारकं घृतं तुभ्यं प्रदस्यामि स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। ओम श्री कृष्णाय नमः। घृतस्नानं समर्पयामि। Now Madhu offer honey to Lord Krishna. तरुपुष्प समुद्भूतं सुस्वदु मधुरं मधु तेजपुष्टिकरं दिव्यं स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। ओम श्री कृष्णाय नमः। मधुस्नानं समर्पयामि। शर्करा स्नानं offer sugar to Lord Krishna. इक्षुसार समुद्भूत शर्करा पुष्टिकारक मलापहरिका दिव्या स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। ओम श्री कृष्णाय नमः। शर्करा स्नानं समर्पयामि। After Panchamrita Snana, we do Shuddhodaka Snana. ओम आपो हिष्टा मयो भुवः तान ऊर्जे ददातना महेरणाय चक्षसे यो व शिवतमोरस तस्य भाजयते हनः उशतीरिव मातरं तस्मा अरंग मामवो यस्य क्षयाय जिन्वत आपो जनयताच्चनः। ओम श्री कृष्णाय नमः। शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि। Sprinkle water all around the Bhagavan. Sakala pujarthe akshatan samarpayami. After sprinkling water around, throw one tulasi leaf to the north. Cleaning the god neatly, offer वस्त्र to the Lord. भूषादि सौम्ये लोकलग्न निवारिणे भयोपापादिते तुभ्यं वपसि प्रतिगृह्यताम्।
ओम श्री कृष्णाय नमः। वस्त्रोपवस्त्र समर्पयामि। Tilaka. Put tilaka to Lord with chandana and kumkum. Shrikhanda chandanam divyam gandhadyam sumanoharam vilepanam surashreshta chandanam pratigruhyatam. Om Shri Krishnaya Namaha. Tilakam samarpayami. Akshata. Offer Akshata to Lord. Akshatascha surashreshta kunkumakta sushobhita maya nivedita bhaktya gruhana parameshwara. Om Shri Krishnaya Namaha. Akshatan samarpayami. Now Pushpa. Offer various types of flowers to Lord Krishna. Pushpani samarpayami. Put some chandan on tulasi leaves and offer them to Lord by chanting this mantra. Idam sat chandanam tulasi dalam samarpayami. Dhupam and Deepam. Offer Dhupam and Deepam to Lord Krishna. Vanaspati rasodbhuta gandhadya sumanohara argreya sarvadevanam dhupoyam pratigruhyatam. Om Shri Krishnaya Namaha. Dhupa deepan darshayami. Naivedyam. Offer food offerings to Lord Krishna. Sprinkle water on each food item. Om Shri Krishnaya Vidmahe Balabhadraya Dhimahi Tanno Vishnu Prachodayat. Om Satyam Tvartina Parishinchami Bho Swamin Bhojanartam Agacchadi Vignapya. Tava Gruhana Kalashanitam Yadeshtam Pavujjutam. Om Shri Balakrishnaya Namaha. Amrutopastana Pastranamasi Swaha. Om Pranatmane Narayanaaya Swaha. Om Apanatmane Vasudevaya Swaha. Om Vyanatmane Sankarshanaya Swaha. Om Udanatmane Pradyumnaya Swaha. Om Samanatmane Aniruddhaya Swaha. Om Namah Balakrishnaya. Naivedyam Gruhatyam Deva Bhakti me Achalam Kurum Ipsitam me Varam Dehi Ihatra cha Parangatim. Shri Krishna Namastubhyam Maha Naivedyam Uttamam Sam Gruhana Surashreshtin Bhakti Mukti Pradayakam. Om Chandrama Manaso Chaksho Surya Ajayata Mukadindra Chagnischa Pranadvaya Rajayata. Om Ardhram Pushkarinim Pushtim Suvarnam Hemamalinim Suryam Hiranmayim Lakshmim Jatavedo Avaha. Om Shri Balakrishnaya Namaha. Naivedyam Samarpayami. Sarvatra Amrutopi Dhanyamasi Swaha. Om Shri Balakrishnaya Namaha. Uttara Poshanam Samarpayami. Mahaphalam. Put akshatas on a big fruit and offer it to Lord Krishna. Idam phalam maya deva sthapitam puratastava tena me safala vaptir bhavet janmani janmani. Om Shri Krishnaya Namaha. Mahaphalam samarpayami. To Lord Krishna. Pugi phalam satambulam nagavalli dalayutam tambulam ghriyatam deva
ఏరలవంగ సంయుక్తం. ఓం శ్రీకృష్ణాయ నమః. పూగీఫలతాంబూలం సమర్పయామి. महानीराजनम्. ओं श्रेय जातश्रिय अनिर्याय श्रियं वयोजरितृभ्यो ददाति श्रियं वसाना अमृतत्व मायन् भवन्ति तस्य समितमित्राद्रौ श्रिय एवैन तत्श्रियमाददाति सन्ततं रुचा वषट्कृत्यं सन्तत्यै सन्दीयते प्रजया पशुभिः य एवं वेद. ओम श्रीकृष्णाय नमः. महानीराजनदीपं समर्पयामि. This mantra for 108 times. ओम क्रीं कृष्णाय ब्रह्मण्य देवाय नमः. Now we do prarthana. Pray to the Lord for prosperity, health and wealth. नमो ब्राह्मण्य देवाय गो ब्राह्मण्य हिताय च जगद्दिताय कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः. And then offer आरती to Lord and have tirtha and prasada. Om Shri Krishnaya Namaha.